ära . Nüüd on juba kolm korda hoiatatud sellest , et te mängite selle piimavanna . palun liigutage selle bussi juurde . kaks meetrit . palun liigutage selle bussi juurde . aa , teete ? kaks meetrit . palun liigutage selle bussi juurde . ei , te ei vii teda . ta ei tee mitte midagi . mille süda on ? me hoiatasime teid . hoiatasime . see asi ei ole lubatud . kolm korda on teid hoiatatud juba . palun liigutage . käed palun . palun liigutage . Teie olete kaks meetrit tagasi . oota , kas teie olete kaks meetrit või ? viia seda ära vägisi , sellepärast et mees mängib natukene meile siin trummipillikest . et ei tohi jah , piimamannergut ka ei tohi , et enam meil on keelatud ka muusika mängimine , meil on keelatud igasugused muud helid . meil on kõik , arvatavasti varsti võetakse ka , varsti kirikukellad meil maha . et vot niimoodi siis viiakse ära meil , Eestimaa pojad viivad ära meie Eestimaa vanema taadi . selline julmus möllab meie politsei riigis siis juba või ? et noh . ja me seisame just siin selle ees , et ei saaks , mõtelgem , et lihtsalt väikese mannerguga natukene siin toksib , natukene . ja ta viiakse nüüd siiasamma politseikongi . et . Need on meie politseinikest Eestimaa pojad , kes ahistavad vanemat härrat , sest tal on piimamanner kaelas . et nad püüavad meid siin hirmutada . aga me oleme julged ja me ei karda politseid . ja politsei on andnud vande kaitsta kodanikke , praegu nad ahistavad kodanikke . politseid on minetanud oma ametivande seista põhiseaduse eest . nii nüüd läheb juba naisterahvas . Hurraa , kas meil on tõesti politseiriik ? Läheb järgmine , milline brutaalne vägivald . ta ei läinud kallale , ta tõukas eemale . täpselt nii , nagu me peaks praegu teile tegema . kas teil oli eelmistest juhtumitest veel vähe või ? kolm meetrit . politseinimed kõik välja , kõik lähevad kohtusse . sest see on juba ahistamine ja terror . Nad püüavad meid siin hirmutada praegu . see on täielik hirmutamistaktika . Teie peaksite jälgima .